Пӱӱн Россия науказының кӱні, андағ чарадығны Россияның пастағы президенті алған. Ноға? 1724 чылда 28 январьда, наа сананыстаң 8 февральда пастағы Пётр хан наука академиязын азардаңар чарадығ сығарыбысхан. Аннаңар амды 8 февральда наука кӱні таныхталча. Наука пістің чуртазыбыста ниик тирге полысча. Хазна ӧзізіне паза тилізіне улуғ хозым итче. Андағ паза пасха даа кӧзідімнерні позының тоғызы хоостыра чарытча экономика наукаларының кандидаты Валерий Константинович Шулбаев. Ол Хакасиядағы чон хонин наука саринаң істезіп, илееде наука тоғыстарын сығар салған. Тӧреен-ӧскен чирім Таштып район. Тӧреем мин 1945 чылда Аңҷул аалда, Аңҷул аалда. Абам, іҷем минің ӱгретчілер полған. Абам, ниме, тоосхан рабфак Иркутскта 30 чылларда. Анаң педучилищеде тоосхан, тігі Абакан. Анаң соонаң тігі чаа алнында кӧмес тоғынған, районода тоғынған, Чыланнығда учитель пол чӧрген. Анаң армия парған, армиядаң соонаң чаа кірібіскен. Соонаң прай чуртазын ол ӱгретчі полып, директор полып, анда Таштып районда тоғын чӧрген. Вот, тӧреем мин Аңҷулда, 45 чылда чоохтадым. Анаң, ниме, пабам тоғызы хоостыра кӧскебіс Карагай аалзар. Карагай аалзар. Вот ол аалда мин, ниме, школаға парғам. Ӱгредіге тартылчатхан кӱстенҷік оолға областьтағы национальнай школада ӱгренерге ӱлӱс тӱскен. Чахсы пілістер пирген ӱчӱн ӱгретчілеріне алғызын читірче. Национальнай школада тоосхам, ам, пӱӱл 1963 чылда, пӱӱл ханҷа пол парча, 55 чыл ирт парды аны тоосхан соонаң. Ну, минің хада тоосхан арғыстарым, саблығ кізілер пар ох. Соны кирек полза, чоохтап та салам. Піс хада ӱгренгебіс, тігі ниме, минің арғызым полған Дмитрий Михайлович Карачаков, профессор, доктор исторических наук. Паза, кем, Токмова Галина, ол доктор юридических наук, ол тоғынча сағам тігі чуртапча, тоғынча тігі нимеде, Киргизстанда, Киргизияда. Вот. Кем, Доможакова Люся, кандидат химических наук, доцент, ниме, Московский университет тоосхан, ол пенсияда сағам тоғынған, ол халғанҷы чылларда пу политехнический институт преподаватель полып. Школа соонаң тоғынған, армияда хырығлар хадарып, служба 3 чыл ирткен. Анаң пазох 1 чыл тоғынған соонаң Иркутсктағы чон хони институдынзар ӱгренерге кірче. Іди Валерий Константинович Шулбаевтің промышленнай хоныхнаң палғалыстығ наукадағы паза ӱлгӱдегі чолы пасталған. Ағаа ӱлгӱде ікі хати тоғынарға киліскен. Пастап план экономиказы тузында, ол совет тузындағы 70 чылларда. Соонаң ӱлгӱ алызып, рынок тӧріпчеткен туста, 90 чылларда. Ол тустаңар Валерий Константинович ідӧк алынҷа кинде пас салған. 98 чылдаң сығара мында ам тоғын парчам, ниме, парчан пу проблема экономикадаң, Хакасиядаң, хайдағ проблемалар, хайдағ аар нимелер полғлапча чуртаста, хайдағ ӧзіс полча, аны ӱгрен парчам, парғам, я, и сығар салғам книга. Вот, мында «Хакасия» 2004 чылда полған. Ниме, анаң, ниме, ӱр ниместе, 2 чыл ирт парды, пазох пір книга сых парған, мында піди пу адалча, промышленность. Промышленность хайди пістің мында тиліпче, тилген, хайдағ промышленность полған, аның, ниме, істезіп. Кӧп тоғыстар апарча пістің мағат, чон тоғынча. Вот. Но хайығ история районнарға салчабыс. Ну, пірее 15 чыл ит парибыс. сығар салғабыс тігі, ниме, мында тізең, тігі мин коллектив авторы даа кірчем мында кӧп, пістің институтта чон. Мин промышленность сарин мында апарып одырчам. Ӱлгӱде тоғынып, ол Хакас чиріндегі хоныхтарның тиліс оңдайларын чахсы оңарча. Аннаңар халғанҷы тустарда наа азылчатхан хайзы улуғ хоныхтар Хакасия экономиказының тилізіне тың на кирек чоохтар тіп санапча. Аршановский, ниме, разрезті азарға тимненчеткенде, мин ікі хада чӧргем тігі пу митингке, тоғыр полғам мин ана, ол, ниме, індіг нимелерді пӱдірерге. Но, ниме, пу хара тас алынчатхан отрасль, ол пу аар чылларда ол тоғынған, хайди даа, ниме, ӱзӱлбин тоғынған ол. 90 чылларда, пу 2010 чылларда тігі шахталар чабыл таа парған полза, разрезтер тоғынған. Ол чон тоғынған анда ханҷа даа полза, ниме, уголь кирек, анзы чох таа чох. Но мин сағынчам, ол піди килкім предприятиелер мында азарға кирек чоғыл ол. Полған ол совет тузында, ниме, 7-6 миллион алҷаңнар ол угольді. Посха читчең, садарға читчең, анаң 10 миллионға чит парған, ам 20 миллионға, ещё азарға итчелер, кӱстенчелер. Миллион тонна? Тонна, я, миллион тонна. Ну, анзы, тігі ниме, экология саринаң. Азы сірер пілчезер, ноға чон кӧдірілген, ноға хайди даа пір саринаң піреелері чаратхан, ол чонның піреезі чаратпаан салған, ну, ас салған тоғынча. Ол Хойбал чазылар, ол ам иди полза чох пол парарлар. Ол, а кирек пу ол иди, ол чазыларды ӱрет саларға. Аның ӱчӱн тігі пу устап парарға кирек пу отрасльді хайди тилідіп одырарға. Артых ниме мында пӱдірбеске. Хакасиядағы промышленностьті тиксі істескен кізі чир-суубыстың ис-пайын таныхтапча. Пістің Хакасия пай, тың на ниме, килкім месторождение чох та полза, пай пістің тимір алыпчалар, я, хара тас, ниме, молибден, ағастарыбыс ӱрет салғабыс, ӱрет салғабыс, я. Ну, ам даа чоохтапчалар тігі, ниме, алҷаң чирлер пар Таштып районда. Вот. Да, тартчалар. Я, вот, ханҷа алчалар алтынны пістің, ниме, мрамор, тігі, пістің улуғ даа полбаза, Хакасиябыс пай. Вот аны, ниме, чахсы устап парып, хайди иптеп, тудынып, ниме, мындағы ӱлгӱлер, политика піди апарып одырҷаң полза, экология саринаң ӱретпин, я. Вот, я, ол чир пайын кӧместең алып одырарға, тоғындырзын, а ол перерабатывающий промышленность теен ниме, аны тилідіп одырарға кирек. Ол ох туста пазох хара тас алыпчатхан паза пір хоных азыл парған. Ну, пір саринаң мин статья пасхан полғам 80 чылларда. Ол Бейский угольный разрезтің, ниме, пайының ӱчӱн, хаҷан полза тоғындырарға тіп, ам мин аның ӱчӱн ачырғанчам, мин ноға пасхам, мин аны кирек чох полған аны чарыда. Піди пол парча наукада, пірее нимеде парчан чарыда чоохтарға киліспинче. Полҷаң ниме, тоғысты пас салчазың, служебное пользование. Вот, ит сал. А андағ нимелерді пілгілепчелер амғы чон, тігі предпринимательлер, кӧп ахчалығ кізілер, андағ информация піле, олар постарының кӧңнілері хоостыра, постарының, тігі, ахча чығҷаң оңдайлары хоостыра кіргілепчелер. А кирек пе, чох па, пу піске андағ предприятиелер анзы соона халча. Анзы хомай, анзы хомай. Но пістің ӱлгӱ пар, Верховный Совет пар, депутаттар пар, правительство пар. Аны надо чахсырах кӧріп, тігі, тилідерге андағ ниме отрасль предприятиелер хайзы кирек. Че сағамғы туста чон кирексінізі пастағы орында турбинча, рынок экономиказы иң пурун парысты кирексіпче. Анзынаң килкім ахчалығ чон маңат тузалан полча. Законға айландыр салғаннар парысты, парыс ползын, я. И пу предприятиелердің, ниме, хоныхтардың, ползын аал хониинда или промышленности, уставтарында пазылых пастағы пунктта, что пу, ниме, хоных тӧстелче ол парыс алар ӱчӱн. Вот. Ол, я, иди поларға кирек, чахсы тоғынарға кирек, парыстығ поларға. А парчан ниме ағаа айландырбасха кирек ниме. Пасха пӧгінер кирек, чтоб кізілер анда чахсы тоғыс алып алзын, чахсы тігі чалахчызын алзыннар тігі ниме. Кирек полза, тынанҷаң орын ползын. Пӧгіннер кӧп тігі хоныхтардаң, предприятие, организациядаң. А, ну, законда иди пазылых пу, ниме, устав предприятия. Парыс, иң не алнында парыс. Чон хони план алай рынок хоостыра тиліпчетсе, полғанында ла чахсы паза читпес сарилары пар, тіпче Валерий Константинович. Ол Иркутсктағы чон хони институдын тоосхан соонда Хакасиязар айланған. Мында ол туста улуғ хоныхтар кӧп чох полған. Аны, чиит ӱгредігліг кізіні, Горпланның кнезіне турғыс салғаннар. Іди ол 1972 чылдаң сығара 78 чылға читіре Ағбанда олған садтарын, школаларны, имнег тураларын паза чон кирексіпчеткен пӱдіріглер ӱчӱн нандырған. А минің мын пӧгінім полған пу, ниме, бюджет, ниме, городтың бюджеті и областьтың бюджеті хоостыра пу тігі школалар, больница, детский садиктердің, оларды ӧскірерге, пӱдірерге, планға кир саларға. Горсовет тӧрт сессия иртірҷең чылда, я. Тӧрт сессия. Ол ікі сессиязында мин ара кірҷеңмін. Пу план, пір сессиязында тимнеп салҷаңмын, ол план идерге, хайдағ план поларға пу, хайдағ нимелер пӱдір саларға, хайди ол городха килісчеткен предприятиелер хайди тилізер ӱчӱн, аны сығарып, депутаттар, ниме, закон хоостыра тут салҷаң аны. Анаң соонаң тігі ещё пір сурығлығ полыпчаң, ікінҷі сессиязында тігі хайди тоғын салғаннарын городта. Аннаңар, ну, мин пілбинчем, аар полған пастағы чылларда, опыт чох полған, тігі илееде хатығ чохчаң полар че. Ну, хайди даа киліс парған соонаң тоғынарға. Ӱгрен салған кізі мин полған, тоғынғам кӧмес слесарь полып, я, армияда полғам, ну, армия нимес, а пограничный войскаларда. Аның ӱчӱн, может, ол иди чӧргенім, тоғынғаным полысхан полар. Мин чиит, ну, ниме, 30 ла час, ещё тулғалах полған, 30 час, андағ улуғ заведующий отдел горисполкома. Тігі ниме, аның пасхалары минең хай-хай улуғ фронтовиктер полҷаң, тігі андағ офицерлер полҷаң, чааласхан кізілер. Вот, ниме, олар мағаа полысчаң, чоохтап пирҷең, хайди тудынарға, хайди тоғынарға. Ол туста тігі пістің областьтың устаан Василий Архипович Чугужаков, ну, мин санапчам, ол, аның кізілері ам хайди чоохтапчалар, командазы. Вот ол командадаң кізілерінге мин хада хабас чӧргем, мин полысхам. Олар парчаннары полғаннар чааласхан кізілер. Тігі тоғысха парчан пир салған кізілер. Вот, олардаң мин ӱгренгем тоғынарға. Соонаң чиит кізее ӱгренізін узарадарға киліс парған. Ол туста ӱлгӱдегілер ол даа саринаң сағысраҷаңнар. Хайди пол парча піди, нымахтағы чіли мин чоохтапчам, пол парча иди чуртаста. Тігі Брежнев тузында полған, ол туста Брежнев тоғынған ещё. И ол 1977 бе, 78 чылда ағыр пала даа полза, тігі поездха одырып алып чӧрген ол Сибирьҷе. Красноярскайа читіре килтір ол. Красноярскайдағы пастыхтар чоохтандырлар ағаа, тігі ниме, ӱгредігліг кізілерібіс читпинче мында. стройкалар кӧп, промышленность тиліпче, тігі ниме, а ӱгредігліг чоныбыс читпинче. Пиріңер сірерге, тігі аспирантурада, Москвада, университеттерде, институтта, ниме, ӱгренҷең орыннар. Иди сурандырлар крайдағы пастыхтар. Аның хоостыра иди пол парған, тігі аспирантурадаң пір кізі килген, мында пір ипчі, зав аспирантура, институт, научно-исследовательский институт, адалча ол Совет по изучению производительных сил при Госплане СССР. Аның ни, тӱзірі чоғыл, я, иди пол парған, ол зав аспирантура ипчі килтір Красноярскса, чиит кізілерді, тігі, тоғын салған кізілерді, тігі, ӱгредерге ол аспирантураға. Вот аның хоостыра мин, тігі, кір парғам, тігі, ниме, аспирантураға, экзамен тудыбысхабыс, андағ піс и ӱгренгебіс, піс Пётр Петрович Бурнаковтаң хада, кандидат экономических наук, вот ол институт СОПС при Госплане СССР, аспирантура, 3 чыл анда ӱгреніп, анаң кандидатский тимнеп алғам. Айланғанда экономика наукаларының кандидатына науказар чол азыл парған. Ӱлӱс тӱскен мағаа пістің улуғларыбыстаң хада тоғын чӧргем. Кузьма Михайлович Поточаков, фронтовик, я, этнограф, Илбек, Михаил Иванович Боргояков, олар специальностьтар хоостыра пасха специальностьтар. Ну, пір ӧмеде тоғынчазың, кӧрчезің, хайдағ оңдайнаң олар тоғынчалар, наукаға хайди хайығ салчалар, ӱгренчезің олардаң хоостыра. Вот. Пётр Анисимович Трояков, Дарья Фёдоровна Поточакова, Ольга Васильевна Субракова, Ольга Петровна Анжиганова. Вот андағ учёныйлар. Ирткен чӱс чылның 70-80 чылларында чир-суубыста кӧп наа хоныхтар тӧстеліп, килкім пӱдіріглер парған. Валерий Константинович промышленнай хоныхты 10 чыл наука саринаң істескен. Андағ пілістіг кізіні пазох ӱлгее хығыртханнар. 92 чылда пу как раз алызығлар, реформалар полысханда, ниме, мині хығырыбысханнар пу ӱлгее пазох, ӱлгӱде тоғынарға пу. Ам тізең республика пол парған, республиканское ведомство, Госкомитет экономики и прогнозирования полған. Ам адалча Министерство экономики, по-моему, иди адалча. Вот ол министерство мині хығырыбысханнар анда тоғынарға. Ну, парғам ise, ынабысхам, парчан информация анда кірче ол ведомствоға. Анаң пастыхтың орынҷызы турғысханнар. Ол хайдағ чыллар, ол 92, 1992, 1998 чыллар. Ол как раз, ниме, приватизация полчатхан тустар, ол чал ахчазын пирбинчеткеннер соонаң. Кӧп андағ сурығлар учура парған пістің ол правительство, Совет министров адалҷаң анда, Смирнов Евгений Александрович тоғынған. Ол даа путхаластығ туста ӱлгӱ тиліс чолын тударға кӱстенген. Иди учёныйларны чыып, тиліс программазы тӧстелген. Учёныйларды чыып, Москвадағы учёныйларды, Новосибирск, Красноярск, пістің университет, анда даа пединститут, анаң университет пол парған. Ол андағ коллектив учёныйларны чыып, ниме, тоғыс ит салғабыс, ниме, Хакасияда схема развития производительных сил Хакасии, ниме, ну, ол тоғыс, ниме, иділген 1993-94 чылларда. Вот. И ол схеманы, ол кӧрісті, хайди промышленность, аал хониин, пасха отрасльлерді, ниме, тилідерге, андағ тоғыс пу туста, 90 чылларда, ол 2010 чылға читіре андағ кӧріс ит салғабыс. Ну, ол схема хоостыра тігі, ниме, программалар ит сыхханнар пу, ол правительство Смирнова, Анаң тігі Лебедь килгенде, пілбинчем, мин анаң пір чыл тоғын салғам, анаң, ниме, министрлерді парчын алыстырыбысхан, правительство наа полған. Но пістің алды тігі заместительлернең ол чоохтасхлаан. Ну, мині хығырыбысхан, син прогнозтар итчезің ме? Итчем, теем. Тігі, ханҷа страница идерзің? 100 страница ит поларзың ма? Ит полам. А 120 страница ит поларзың? Ит полам, теем. Анаң артыс салған. Ну, ол тігі офицер кізі, советский офицер кізі ол. Ну, ниме, позының оңдайы аның полған, но артыстар полған. Сағамғы даа туста ӱлгӱ наука тоғыстарынаң тузаланча, аймах программалар тӧстеп, чуртасха кирче. Пірееде пол парча, ниме, ӱлгӱлер заказ ит салчалар, пірее тоғыс ит саларға, тоғыс ит пирерге, полыс пирерге. Хаҷан полды, 10 чылда, по-моему, пу 7 чыл ирт парды. Тігі министерство пістің национальной, региональной политика чахы ит салғаннар, исследование ит саларға пу территориальная организация, то есть пу Хакасия істіндегі пу, ниме, районнар и сельсоветтердің хырығлары, значит, килістіріп, пу амғы тустағы пу чуртасха, чонның кӧңніне чарапча ба пу, ол, тігі, сельсоветтердің ол границалары. Пір сурығ анда піс кӧдірібіскебіс. Пісте чох, ӱлгӱдегілер пілгеннер, итсе, хайди чуртапча кічіг ааллар, ырахха кічіг ааллар пістің. Вот. Ну, піс аны ағаа хайығ салғабызох. Аның соонаң піс кӧргенде, тігі, пістің правительство, ӱлгӱдегілер программа ит салтырлар, хайди полыс пирерге пу кічіг аалларды кӧдірерге. Но чахсы ол, пу амғы, ниме, ӱлгӱлердің ол мағат программа иділіг. Мин кӧргенде, піс ол программа кӧместігі, ниме, хозым иткенох тіп кӧрінче. Вот. Андағ тоғыстар полча пістің институтта. Сағамғы туста кӧрзе, чир-суубыста ӧӧнінде аның ис-пайын анапчатхан хоныхтар тиліпче. Хакас чирінде олох оңдайнаң чуртас парча. Вот, совет тузында пӱдірген предприятиелер халған, пілчезер сірер. ГЭС пар, пістің ТЭЦ-тер, тігі энергетика читче піске, электроэнергия. Алюминиевый тиліпче, ол завод тоғынғлапча, ниме, уголь, хара тас, ниме, тиліп охча, кирек-кирек нимес, а кӧдір парчалар ол хара тасты аларға мында, Хакасияда. Мының алнында полған пу, хайди орыс тілінең, лёгкая промышленность, машиностроение, отрасль, строительная индустрия, олар тӱскілеп парғаннар. Хайзы предприятие, ам пілчезер, чоғыл олар. Ол пу предприятиелер тоғынминчатхан хоостыра тоғыс чох чон кӧп халған. Вот аннаңар пу хомай киректер. Пілчезер, полған мындағ Усть-Абаканда лесокомбинат. Новостройкада полған лесокомбинат, я, Черногорск деревообрабатывающий комбинат. Ну, парчан чон пілче, олар чоғыл ам. А ол хайдағ кӧп коллективтіг предприятиелер полған. Обувной, швейный, трикотажный фабрикалар. Вот. Андағ предприятиелер ол сығарчатхан, ол чонға кирексіпчеткен пір нимелерді сығарчатхан предприятиелер чох полғаны анзы хомзыныстығ. Надо оларды пазох хайди-да оңдайнаң кӧдірерге. Чирнің ис-пайы хаҷан полза тоозыл парар, аннаңар аны піле тузаланарға кирек полчатханын ӧӧркі ӱлгӱ маңат оңарча. Аның хоостыра наа алылған законнар чуртасты оңдайларға полызар тіп ізенче наука тоғынҷызы. План ол теен ниме, мин кӧп анаң тоғынғам, план чииттең сығара. Ам тігі рас ол хазнадаң кӱзі ары ас пол парған, тігі отрасльға алынча, ниме, кізілер тоғынча, ниме, олигархтар ба, или кем олар полча, ниме, аннаңар Государствоның ол мының алнындағы кӱзі читпинче, но устап парарға всё равно кирек. Кирек тігі хайығ саларға, хайди кӧдіріп одырарға пу промышленностьті. Россияда, Хакасияда, ол санда. Вот, ол кирек, итсе кӧрчем мин, ниме, ам кӧместең апарчалар. Ниме, законнар кир салғаннар о стратегическом планировании, значит, и промышленная политика, ниме, алып алғаннар законнар Россиядаң, и пістің республикадаң ам алылых 2 чыл ирт парды ба, ниме, андағ закон о промышленной политике. Анда кӧрче хайди хабас пиріп одырарға ол промышленностьті пазох кӧдір саларға. Вот. Аны, ол закон хоостыра тоғынып одырза, может, кӧдіріл таа парар. А пістің оңдайларыбыс пар, мында кӧдірерге аны. Чонның чуртазын чахсыландырар ӱчӱн чон кирексіністерін толдырчатхан хоныхтар тӧстеп ӧскірерге кирек, тіп ӱлесче Валерий Константинович. Олох туста чирібісті сайбабин хайраллап халарға кӱстенерге, хайди чуртааннар мының алнында пістің улуғларыбыс. Сиберлі тудынарға кирек пістің чирібістің пайын. Аннаңар чоохтаҷаң ол чииттерге Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна университедінде, экономика паза устаныс институтта 20 чылға чағын тоғын салған. 2005 чылда Валерий Константинович Шулбаев Хакасия Республиканың аарластығ пічиинең сыйыхтатхан. Пір сағызыма кірче пу, ниме, Леонид Романович Кызласов ещё тоғын чӧрчеткенде, или аның оолғы полды ба, Асхыс районда олар, ниме, тоже археологический, ниме, хастыр анда. И, ниме, таап алтырлар анда, ниме, алтыннаң иткен нимелер. Алтынны тігі чаҷынға читіріп, иди, чаҷын осхас ит салтырлар. И ол чаҷын осхас алтыннаң ораптырлар ниме. Вот хайди ус кізілер полған ол 2000 мының алнындох чыл, мының ох алнында. Хайдағ технология, хайдағ оңдай, хайдағ тиріглернең. Аны хайди, ну, чоохтанған полар, мин аны пілбинчем, Кызласов Леонид Романович. Хайдағ оңдайнаң ниме иткеннер. Вот. Амғы туста пеер айландырза, пу алюминиевый заводта «Саянал» пар. Пілчезер, олар алюминийдең ол итчелер тігі фольга, я, ол конфетка орапчалар ол нимелерді. Ам кӧрчезер, 2000 чыл мының алнындох андағ нимелер пілҷең пістің мындағы чуртаан чон. Ам тізең, амғы наука хоостыра тігі технология пасхағанаң ағылып, андағ нимелер ам на итчелбіс. Вот. Аның ӱчӱн тігі пістің, я, цивилизациялар алысхлап одырча, тігі, пістің Хайран Хакасия, пістің пайын тігі иптеп пиріп одырча пістің чирібіс, тігі, ол кип охылар хоостыра, ниме, хайди оңдайлаң чонға чуртарға. Ам даа пар, только сиберлі аны тудынарға кирек, ол пістің чирібістің пайын. Хоза танығ, пістің ӧбекелерібіс мының алнындох тимір чиис анып, пасха хазналарнаң садығ апарҷаң. Хакас чирі пайынаң паза ус кізілерінең хаҷаннаң сабланҷаң.